Срочно. Серьезно это? Харай кини иһин аһара олоня. Ата тебин не мочегонка хенна. Икки күн иһигэр да. Задача на. Носка мочегонка хенна. Очоно ута барда бараалар. Очо хенна. Тибин угар Эс. О, татура берген кэрэн дьэн Оо, убаһай сценарийын оҥоро сылдьабыт. Резко устуоханаада буолла. Лена Баланова, второй режиссер, Тимир Киинэ второй режиссера, Хапсыһыы второй режиссера, Коркин второй режиссера. Вот, аны курдук Бүлүүскэ курдук Хаста иккистинаны Баскыһыанньаҕа эбиэт кэннэ гаастыахпыт тиийэн хомунуохпут, миэстэбитин булуохпут, чаайдыахпыт уонна түүҥҥү съемканы биир ылан биһиэхпит уонна хаста нормально утуйан туран баран уже по графику. Батын оҥордубут манна. Приветтерин кытта Виталина, Лена, Резко убаһа театристоваланар эбит хассын. Бүгүн бээһэ бэлэмнэнии буолла, сценарий хуруйута бэлэмэ хоқ гасаанар эбит буолуоттар. Сценарий хуруйаллар. Үлэ күүстээх. Пару слов. Мэдэме. Пару слов. Меха мэхэдээри. Да, примерно не курдук сылдьабыт. Дьэ доҕоттоор, бүгүн убаһата бастакы смената буолар. Аны хассарда биһи арыйарда муһунута Никита, здорово, аммаччата. Эмиэ киношник, только хомойуох иһин биһиэхэ үлэлэһэ барбат. Заказов много, да, Никита? Заказов много, работаем. Работаем. А так, конечно, хотелось бы на съемках поработать у Баайты. Ну, в другой раз. В другой раз. Маннык бау, таҥастар, костюм чаа, Виталина. Второй режиссер Лена. Хохлопушка. Настрой да? Заебись. Можно? Можно. Хорошо. Давай. Бүгүн съемка буолар буолла да? А, бим бабат. Короче, аны элбэҕи суохтаатыбыт бүгүн. Онон убаһа иккис чааһын уолаттара бүгүн уһуллубаттар. Бүгүн бастакы бастакы чааһын уолаттара уһуллаллар. Уонна биир крутой артыыс. Ким иде? Любой киһини кистээн көрбөт. Тяжело, короче. Хорошее кино. Үлэни куллара таһдьаттан Кистээн көрбөт. А ты көрбөтүн де. Головка хуя курдук. Эҕэрдэ. Съемка хааланда. Хааланда. Эс масына даҕайах икки масына. Үс масына. Үс масына. Коля, Эрлиф, мен Серафим. Оны бітеді. Төрт масына. Төбөм маны хымык курдуга мені. Жа, хомунан баран эбит. Топсай хас масынан мадыбыты төрт масынан да? Бес маса. Бес да? Бес маса. Лөҥкө, Стөпө, Бүкке. Бүккэ уонна бу. Э, Төрт. Төрт масына. Просто мен масыналар оны ойлаймын. Э, уже масына кудугаган дя. Хорош. Таһырдьа погода наһаа үчүгэй. Уолсуйунан бу күннэргэ туох үчүгэй баатыр турда. Халлаан тимир киинэҕэ игин дьон дьарыгар типа үчүгэй баа под настроение диэбит курдук тымсыныы эбитэ буоллар дьон киинэҕэ дьара ыарахан буолла баҕар. Онон күммүт наһаа үчүгэй хаас курдук. Бензин кутаата хаһан баҕа Там была была Биһиги генеральный спонсор был Туймаада нефть. Үчүгэй баахир. Америка аһа курдук. И Лиер эбит а? Здорово. Хайа кэллиби. Арыспыта кэллибит. Манныгы күммүт дьэ. Үҥҥэттэ үлэ уонна. Лүҥкэлээҕи көрсүбэтин О, бытаарбыттар да. Эс. Кэннин тахмыттар буолаҕа. Дуо. Э. Э, чэ киирэбит па? Киирэ. Да, региоммута каллибе. Спонсордабытыа. Спонсордабытыа. Ээ, добутар это. Это. Бу бэргэһэтин түркүн арыктаахпын да. Анна. Анна. Скидкала! Бэм бырһан скидкала! Чайда хажалар, онан кыра да көмө бағалаах батта. Анна, махтал. Онон махтанабыт, бэйэбит дьоммутугар. Дьэ, уста сирбит бэйэм дьиэм. Локация көрдүү бакката. Хайа? Hello everybody. Костюмерна чаа. Убаайтан кайюды? Каннари? Грим. Онно. Это курдары. Ассист халапушкалыгы на ходу үөрэнэн бараллар. Якутское кино. Камера стоит. Сначала мотор идет команда. Команда мотор это для звука. С командой мотор ты вносишь камеру так, чтобы было видно всю хлопушку. Ага. Команда камера скажет, камера есть, ты хлопаешь. 4-1-1, где Маранган 4-1-1. А, 4-1. Говори четко и только потом хлопай. Тогда до звука не Громко техта. Ага, 4-1-1. Вот. Параңын төптөрү ураарыгынан бо. Ладно? Берешь? Эй, диэтин. Эй, берешь? Урдун. Аты тардыма пахала. Оны бии тардын эху. Пока була. Браво. Здорово, да уллун. Табы Маҕараска киинэ баһылык арабаана уһуллар. Контроллуур. Наһаа маатырылаабаттар иини диэннэ. Этическэй нормалары диэн. Актердар полетта. Мен таҕыстым. Уважаемые дамы и господа, приготовились к съемкам. Занимаем свои места и пристегиваем ремни безопасности, отключаем телефоны и готовимся к взлету. И Эй! Дьэ, хаҕалаан эрэ чуумпурдубут. Съемка бара турар. Биир чааһынан хойутаан иһэбит примерно. 7 буолбут. 7 буолбут. Буолбут, ага, буолбут. Бу манан еще бу буолла. Бу шестой. Это не снимаем, у нас тут профдеформация. Шестой то седьмой. Сотору, блин, таһырдьа. Оскар Бургасилова. Номинация Да? Тимирге. Да? Быдах да. Эс киирэр бу. Ити ити барыта киирэр. И начали. Таһаар эрэ. Не-не-не, самых самых хлопушка. Таһаар. Не-не, хлопушка хлама. Ылбаккаҕын эрэ бырах. Просто үөһэттэн. Тара. И начали. И начали. Спасибо, да? Илин Костялла. Илин Костялла. На всякий случай, это брат Ламерих. Спасибо, да? На всякий случай. Или тарбаҕын көсө турар. Стоп, снято. О, ча болдум. Разберемся. Сцена снята, бай. Запись бітті. Уже мы тюн бинеганга. Кушай. Киношники. Киношники. Работа бана. Примерно сцена холунана маннык үөрэганда. Сейчас был Ну, мы начали с 6 готовиться. Ага. Это без освоения. И здесь мы были в 7. С 7 до часу 39. Вот сейчас был ты. Аҕыс, 9, 10, 11, 12, 1, 6. Алта час. Онно хас кадр болду? 10 кадров. 10, 10, 10. 10 кадров, алта час. Нормально вот по идее. Анна. Кел бидики. Көрдүн. Өрөтүннен этип халгын тахадан. Iyi кийдин. Ол иһин манна хоско хайдах ханнара хааллар оппа. Эла ота смена бүттэ. Хасада хас час буоланы? Хас час буоланы? Хас час буоланы? Хасада короче бес ту алта ду яны бу. Алта буола илик буһата. Бес иин буолта буола. Бэһэ аста буола. Бэһэ смена утун бүтэрдибэт. Иэдэ талуулана. Иитэр да билин. Хаус қараңа. Тудоқпын сәп Павыл. Устан әрі өтеме. Иккис күммүт съемка. Тоҥуу барда. Маннык китайскай туох баар съемка итийэр. Ой, милля алласта иһэ. Ититэр эбит ээ. Ой, тиэн киирэн барар. Күнүн башы ыстыма. Забей, забей. Что? Аны башын тэптүрүтэ тэһэ булаалла. Кыһын киинэ саршай да бата. Чокка! Шей кыһын киинэ. Хайнар ордук. Хайнаар ордук. Маскара хоқ, камар хоқ, здесь это. Тимирге жакын эпидия қайда олар ордук. Самое главное, еще один казахана. Обогрев тафаджака. Айкы. Тухалы да. Ого, бу. Э. Больше средний ефе да. Марын кыһыл оттаҕа этэ. Мандыгы да хак күрә. Айкы. Максималката. А бу ты елевизге Эй, да. Тох. Масынабыт генераторбыт ажанан. Машина мы хуктанылла. Ошо дага ха. Аны эти сабына Леоне ден бир убай. Түргөн тарган туттан машина өнери оннан бу ме уста жабыт. Үчүгэй барда. Магарас жоннор херге тиер мактанабын. Сүрдээх маннык жоннор өйт. Ахагас көмөлөһөр мактал магарас жон хергете. Күн үс час бүлэ. Пока съемка бүтте да. А, бүтән. Кудат калар эбит таас нөҥүө дьэ. Карточка. Да. Hola бүгүн бараҕабыт. Э бара турар. Газ газгули. Мара ха хаабытын мин билем. Дьэ доҕоттор, убаһайта устуутун блогун монтажтаан бүтэрдим. Онтон примерно ини курдук икки күннээх смена буолбута. Онтон бэйэм бэйэмтэн тэхаттан үрдээх аҕыйах күҥҥэ Хас күн иһигэр, икки күн иһигэр бэлэмнэнэн, сценарийын, диалогтарын үчүгэйдик уһуруйан, түргэн баҕатык хамаанда хомуйан, үчүгэй баайы качественнай съемка оҥордубут дии саныыбын. Хотя материаллары көрө иликпин эрээри, моменты устаһыртахха үчүгэй баайы дубльлар баар этилэр. Онон убаһа этэ маннык тыыннаах, онуттан маннык съемочнай команда тэрээһиҥҥэ барытыгар көмөлөспүт дьоҥҥо съемочнай командаҕа барыгытыгар улахан махтал. Инник, конечно, элбэх устуохха хаһыппытын спойлер баар буолар уонна тардыгар бэйэм холом суох буолар, ол иһин аҕыйах хоҕуһу уһуллубут диэбит курдук. Оннуттан биһиэхэ Бу көмөлөспүт Читинскэй регион Чайнойга улахан махтал уонна хомойуох иһин бу устубакка хаалбыппыт Enjoy Чайнойга. Enjoy Чайной буолааны биһиги кыргыттарбытын сүбээтин бэйэтин хаҥа гостиницатыгар түһэрбитэ. Онон ким билбэт ити Маҥараска Чайной Enjoy диэн онно буоллаҕына хаус саҥа гостиница арыллыбыта онно тохтоон сынньаныаххытын сөп диэбит курдук. Оннуттан күнү доҕоттор билигин буоллаҕына мин Казахстаҥҥа барбын. Билигин аҕыйах чааһынан тимир киинэ покаһа буолуохтаах. Онуоха долгуйа кэтэһэ сылдьабын. Оннуттан харса суох лайк туруорун, күнү доҕоттор лайкта туруораргытын харыстааман, комментарийда суруйун, оччоҕуна оттон фидбэк баар буолуо өссө даҕаны айа тута туруохпут, блог уста туруохпут. Оннуттан бу Казахстан туһунан өссө блог тахсыаҕа уһулла сылдьар. Онон күнү доҕоттор этэҥҥэ үчүгэй баҕайытык хаас кэлбитинэн итистиҥ эҕэрдэ лайк, комментарий, подписка доҕотторгутун кытта үллэстин. Эһэтини кытары мин Айдын Аты. Көрсүөххэ диэри.